Bienvenidos sean al programa Salid Pueblo Mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Aski alwakiphanaya, munat jilanaka, munat kullakanaka, aka sábado willkta qhantatinsti, may kutimpiwa jumanakan jilatama hermano Lino, aka Radio Tercer Éxodo jawksa tuqi, arumt'anipxsma. Kunja kusisiñas, todavía Diosaxa permitiskistu. Mä urumpis aka urak qhana, mä semanampis mistasktan. Ukatwa Diosar wali yuspagartan, ukhamarakiwa Diosarux yuspagararaktan, jakañ churatapat todavía. Taqikunaw Diosankix, jisa, ukhamasti munata jila, kullaka, khitinakatix siempre suyapxta aka programa, mayampis mayampisa arumt'atapxtawa, kawkha chiqanakantix ist'apxta aymara parlt'asiri jila, kullaka. Jumanakatakiw aka programaxa. Diosay bendispan ukhamaxa. Aka alwatansti janira yusan arunakapa liyt'askasinxa, munapuntanwa alaxpach Dios awkimpi parlt'asiña oración tuqi. Juparu yuspagart'aña oración tuqi. Ukhamasti jumax nayachika jak'acht'asirakim oración tuqi alaxpach Dios awkiru. Ukhamax Diosaya yanapt'istpan. Señor Jesucristo, aka alwatanwa may kutimpi yuspagaransma, todavía jumax permitista mä kutimpis puriniñaxa aka radioru, ukhamat arunakam liyt'añataki, arunakama arsuñataki, taqi khitinakatix suyapxi jupanakataki. Yo sé que juman wawanakamawa siempre suyapxi aka programa, juman wawanakamawa munapxi jumana wiñay jakañ arunakama ist'aña. Ukhamipanwa Señor Jesucristo jikxatastan todavía mä sabadompisa aka willkta qhantatina. Dios bendito, jumax taqi wawanakamaru p'arxtayam, ukatsti jupanakaxa aka alwatanxa jak'acht'asirakpan, yuspagararakpan. Kunjamatix uka qullunakas, uka umanakas, uka jamach'inakasa, wali alwat jumaruxa yuspagarapxtam. Ukhamaw wakisiraki juman wawanakamaxa jumaru yuspagaraña. Yuspagaratamay qullan awki. Yanapt'ita aka alwatanxa, qillqatanakam liyt'aña, ukhamarak juman arunakama arsuña. Mientras tiempo, hora utjkipana. Janira uka punkunakax, uka qhispiyasiñ punkuxa, llawintatäkipana. Señor, yuspagaratama. Bendist'arakim aka radion irnaqt'irinakaru. Khitinakatix p'arxtapxi irnaqt'añataki aka radiona. Dios bendito, ukhamax aka alwatana, jumaru enteramente katuyasinsma, juma ukupt'ata, aka lakaxsa, amuyuxsa, chuymaxsa enteramente. Jumaruw katuyasma. Nayax solamente uskt'asiw aka lugarana como mä instrumento, Señor. Jay ukhamwa jak'acht'asma, qullana suma Awki. Qullana santo, santo, bendito sutimaru. Yuspagaratama, Señor. Amén. Amén. Dios jay ukhamaxa bendispan, jay ukhamawa Dios Awkiru jak'acht'asiraktan aka radiotpacha. Janira Diosan arunakap liyt'kasinxa, munaraktan aka alwatanxa, muy especialmente arumt'aña taqpacha jilas kullakas khitinakatix Diosaru sirvtan, Tabernáculo del Señor Jesucristo, uka lugarana. Ukasti aka zona Villa Huayna Potosí del Alto de La Paz. Jisa, aka Alto de La Paz markana, zona norte, jay uksankchixaya. Jisa, zona norte uksankiwa. Uka zona Villa Huayna Potosí. Jisa. Nayrax yasta mayakïnaya. Wali jach'a zonachixaya, ukax Huayna Potosí. Jisa. Pero aka qhipa maranakanx jalxtatäxiw kimsaru, kimsaru jalxtatäxipï. Primera sección, segunda sección, tercera sección, jay ukhamaw yasta. Ukax leynakarjam jalxtatäxixa. De todas maneras, Tabernáculo del Señor Jesucristo jikxatasiwa zona Villa Huayna Potosí, primera sección, yasta Regimiento 5, ukat yast manqhax tuqina. Cancha Espinal, Colegio Noruega, ukxar uñxatt'atawa. Ukhamaxa, taqpacha ukawjan jilanak kullakanak khitinakatix asistan Diosar sirvtan. Taqi jumanakawa arumt'atäpxta. Kunalaykutixa, Diosaruxa wasayp'u arumatwa, paqallqu arum urasata, yasta yuspagarawaytanxa, kunalaykutix Diosax permitistu, Diosax graciap tuqi utjnuqawayistu, 48 maranakäxiwa. Jisa, castellano sisnawa, 48 años de existencia, ¿no? Ukaw yasta aka Diosana utapax sayt'ayata, aka zona Huayna Potosí ukawjana, 48 maranakäxiwa. Wali jaya maranakaw jikxatastanxa aka Tabernáculo del Señor Jesucristo ukana, Diosaru servisa. Ukatwa yasta wasürutpacha, wasayp'utpacha, Diosarux wali yuspagarawaytanxa. Q'uchunakampis Diosarux jak'achastan, ukhamarakiwa mä compartimiento material ukas utjarakïna. Diosax bendispan jilas, kullakas, jóvenes, niños, khitinakatixa wasayp'ux tantacht'astanxa, walipuniw Diosarux yuspagart'awaytana. Ukhamasti, jichhürusa utjarakistaniw mä viaje, mä viaje, ukhamaxa yasta campo tuqiru mist'awarakiñänixa. Aka 48 maranaka, aka lugarana Diosaru servitasata muntanxa, walipun Diosar yuspagart'aña. Qharürusti, qharüru domingo, utjarakiniwa mä culto de acción de gracias. Diosaruxay wal wakischix yuspagaraña. Jupawa permitistu aka lugarana, aka 48 maranaka sirviñasa aka glorioso mensaje de Malaquías 4:5 ukana. Ukatwa wali Diosarux yuspagarawaytanxa. Ukhamax muntanwa arumt'aña, arumt'aña muntanxa ukhamaxa, khitinakatix aka marax irnaqt'asipkta como diáconos de la iglesia. Taqpacha diácononakaru arumt'awaytanxa. Jisa, jilata Alberto Tarqui, jupat qalltasina. Jilata Alberto, Dios bendispan jumaruxa. Jumawa como primer diácono de la iglesia, akan Aka marax irnaqt'awaytaxa. Irnaqt'askakim jilata, Diosa bendecitam. Jisa, Diosax arunakapan qillqt'at jaytawayistuwa. Primeros diáconos, primer iglesianxa, según Hechos, capítulo 7, capítulo 6, ukawjanakan qillqt'atawa, kunjamas ajllt'asinxa, primeros creyentes. Jisa, ukapasparakiwa siempre jiwasanakaxa qillqatarjama ajllt'atarakixa Diosana obrapan irnaqapxañapataki, como policías de la iglesia. Uskt'apxañapataki orden Diosan utapana. Jisa. Ukhamaxa, jilata Alberto Tarqui, jumawa irpxartaxa mesa de diáconos ukanxa. Mesa de diáconos. Bueno, aka marax utjchistuxaya casi ya hasta paqallqu diácononakjama. Taqpach jumanakaru arumt'atapxtaxa. A la cabeza del hermano Alberto Tarqui. Ukhamaxa, jilata Alberto, mayampis arumt'atätaw juntamente esposamampi, taqpach familia. Jumarux saniwaysmaw aka radiotpacha. Siga adelante sirviendo al Señor como diácono de la iglesia. Ukhamarak khitinakatixa jupa chiqax irnaqapxta taqpacha mesa de diáconos, jumanakaw arumt'atäpxta. Aka 48 maranaka Diosan graciap tuqita phuqt'kasina. Diosax yuspagaratäpxan. Ukhamaxa, jilata Benedicto Valero, jumas también trabajt'askstaxay Diosataki como diácono, jumas arumt'atarakitaw juntamente esposamampi, taqpach familia. Fausto Sucso, lo mismo, jumas arumt'atarakitawa, munat jilata. Jumax trabajt'askakim como diácono de la iglesia. Diosaw jumarux bendecitamxa. Ukhamaraki Dionisio Alí, jisa jilata, jumas también irnaqt'araktaw aka maraxa Diosan obrapana como diácono de la iglesia del tabernáculo del Señor Jesucristo. Esposamampi, kullaka Hilda, jumanakas trabajt'asipkakim. Ukapasparaki jilata Teodoro Bernabé. Bueno, jilata, p'arxtasim ya hasta viajew aka alwatanxa utjistu. Ukhamax arumt'araktan jupax ya hasta. Jaya zonat purt'anixa, zona Río Seco ukawjatxa, jilata Teodoro Bernabé, como diácono de la iglesia, juntamente esposapampi, kullaka Máxima. Diosax jumanakaru bendispan. Arumt'atapxtaw aka Radio Tercer Éxodo uksatpacha. Humberto Javier, jumas también arumt'atarakïtawa, jumas también diácono de la iglesia. Aka marax jumax trabajt'askta. Diosaw jumaru bendecitamxa. Taqpach ukhamaxa, hermanos diáconos de la iglesia del tabernáculo del Señor Jesucristo, arumt'atapxtaw aka alwatanxa. Taqpacha jumanakaruwa arumt'anipxsmaxa Señor Jesucriston sutiparu. Ukhamarakiwa mesa de síndicos, hermanos administradores, síndicos sañ munchixay administrador, nicha. Bueno, jumanakas arumt'atapxtawa. Jilas, kullakas, khitinakatix jumanakax trabajt'apxta como síndicos de la iglesia. Juvenal Suñagua, jumaxay p'iqt'astaxa aka maraxa mesa de síndicos. Arumt'atataw aka alwatanxa Radio Tercer Éxodo uksatpacha. Aka 48 maranaka phuqt'kasina como Diosana irnuqt'ata, Diosan utapa, tabernáculo del Señor Jesucristo ukana. Ukhamax jilata Juvenal Suñagua, arumt'atataw jumaxa juntamente esposamampi Betsabé. Bueno, jumanakax irnaqt'asipkakim, Diosaw bendecipxatam, taqikunas Diosatakiwa. Ukhamaxa taqpacha hermanos síndicos, jumanakawa mayampis mayampisa arumt'atäpxtaxa. A la cabeza del hermano Juvenal Suñagua. Inas jan sutinakam mencionankchiti, pero taqpach mesa de síndicos arumt'atapxtawa aka alwatana. Ukapachparaki arumt'araktanwa maestros de la escuela dominical, jupanakarus arumt'araktanwa. Khitinakatix irnaqt'apxi sapa domingo. Yasta utjchistuxaya Tabernáculo del Señor Jesucristo ukanxa escuela dominical. Jisa. Adultos, ukapachparaki jóvenes, ukhamaraki wawanaka. Jupanakax siemprepuniw yasta alwata purintanipxixa. Sapa domingonaka escuela dominical ukan Diosan arunakapa yatiqt'añataki. Ukhamax khitinakatix sart'ayasipki como director o jan ukaxa como superintendente de la escuela dominical, jilata Vicente Javier. Jumaw arumt'atätaxa aka alwatanx, sirviskakim jilata. Diosaw jumar bendecita. Bueno, Diosan graciapatxa aka tabernaculoxa yasta jaya maranakanïxiwa, 48 maranaka ukkhaw Diosarux sirwtanxa. Ukhamaxa arumt'atätaw jilata Vicente, jumax p'iqt'askakim juk'ampi. Taqi maestros de la escuela dominical, jilata Máximo Condori. Jumaxa adulto jilatanakaruxay yasta Diosan arunakapa yatichstaxa. Diosaw jumarux bendecitam, churatam sabiduría, siga adelante. Hermano Max Condori. Ukhamaraki Ronald. Bueno, jilata Ronald. Jumas arumt'atarakïtawa, jumataxaya maestro de los jóvenes. Jumax waynanakaru yasta yatichstaxa. Waynanakaru yasta Diosan arunakapa. Mensaje de la hora. Diosaw jumar churatam sabiduría. Jilata Ronald Claros. Esposamampacha jumax arumt'atätawa, kullaka Raquel. Jumanakax servisipkakim Diosaru. Ukhamaraki siempre khitinakatixa colabort'apxi, jupanakas arumt'atarakiwa. Dios bendispan. Ukhamarakiwa khitinakatix wawanakaruxa yasta alwata taqi paciencia chuymampi yaticht'apxi. Pani kullakanakaw utjixancha, jupanakarusa arumt'araktanwa. Gloria a Dios, kullaka Gladys. Ukapachparaki khititix p'iqt'ki, kullaka Villanueva, jumas arumt'atarakïtawa. Ukhamaxa, aka alwatanx ukhamawa arumt'awaytanxa. Taqpacha oficios de la iglesia. Ukapachparak taqpach tantachäwi, qawqhaninakatixa, qawqha familianakatix sirwtan Tabernáculo del Señor Jesucristo ukawjanxa, taqi taqi jumanakawa arumt'atäpxtaxa. Ukhamasti, bastante jilanakawa Diosan amparapanqapxi. Yasta, khitinakatixa qalltawayapxänxa khaya maranakana, 1977, tal vez juk'ampi maranakatpacha. Bueno, jupanakaxa yasta Diosana jak'apanqhiya, khaya sexta dimensión. Bueno, arumt'araktanwa, khitinakäkantixa como fundadores aka tabernáculo ukanxa. Jilata Armando Flores, jilata Vicente Aruquipa. Bueno, Diosax jumanakar bendispan. Ukapachparak khitinakatix yasta sarantxapxi, walja jilanakaw uka tiemponakanxa yasta irnaqt'apxänxa. Jupanakax sarantxapxiw, Diosaw rikujt'asxi. Principalmente como nuestro hermano Francisco Gómez, Rosendo Choque, yasta jupanakaxa sarawayxapxiw Diosan amparaparu. Jupanakax suyt'askistu khä dimensionana. Jupanak chikax walja jilanak kullakanaka, Dios jupanakarux almanakapan bendispan jak'apana. Ukham saraktanwa. Bueno, utjiwa nueva generación. Bueno, ukhamax sarantaskakiñani, kawjakamay Diosax akan churchistani. Ukhamawa aka alwatanxa arumt'awaytan mayampis mayampisa. Tabernáculo del Señor Jesucristo. Ukaw jankir jilanakar kullakanakar taqpach familia. Familia Choque. Familia Bernabé. Familia Sucso. Familia Javier. Bueno, familia Mamani. Bueno, walja familianakaxay ukawjanx tantachastanxa diferentes zonanakata. Familia Ali. Familia Mollericona. Gloria a Dios. Taqi uka familianakawa arumt'ataxa aka alwatanxa. Jisa. Familia Huanca, jupanakax yamas walja familiachixaya. Familia Huanca, jupanakarus arumt'araktanwa. Jupanakax yast walt'atapuniw purintanipxixa, zona Río Seco ukkhatpacha. Dios bendispan. Jilata Eusebio Huanca, juparusa arumt'araktanwa. Jisa. Familia Ticona, jupanakarus arumt'araktanwa. Familia Suñagua. Taqi uka familianakaruwa arumt'awaytanxa. Inas mayninakan sutipxan aytkchiñaniti, pero de todas maneras, taqpacha jilas kullakas. Ukhamaxa, yasta jumanakax aka alwatanx alistasipxarakïtawa, utjistu mä viaje, jichhüruxa mä viaje. Mä tiempo de recreación, ukaru jichhürux sarantarakiñänixa, amt'kasa, aka 48 maranaka. Diosan bendicionapampi, ukhamax sarantaskakiñäni Diosar servisa, sasawa sanipxsmaxa. Jumanakan jilatam hermano Lino, Dios bendispan ukhamax. Akaxaya mä q'uchumpi, mä q'uchumpi ukhamax Diosar yuspagart'awañäni, ukatwa Diosan arunakapa parlt'asirakiñäni, urax ratukiw jalixa. Yasta wasayp'ux wali arumkamästanxay, ukat ikxatätanaya. Disculpa, disculpa, mayt'aniraktanxa taqi radio ist'irinaka. Mä juk'it qhipt'ata mantantanxa, ikt'asxatätanaya, porque wasayp'ux arumkamaxay yasta Diosaru yupaychawaystanxa, kusisiñatha. Jisa, ukhamaxa, akaxay mä yupaychäwi, kunjamasa Tabernáculo Esconi. Esconi, ukax sañ munixa piedra de corona. Jesucristochixaya qallta qalasa, Jesucristochixaya piedra de corona ukasa. Ukhamaxa Tabernáculo Esconi. Jilata Lucio Tito, jupaw irpxaruskixa. Uka jilanakasa akham Diosarux yupayst'apxaraki, kusisiñampi. A ver, ist'awañäni uka alabanza, uka q'uchu. Jilata operador, uskt'awayamay uka q'uchu, ukampi Diosar yuspagart'awañäni. Gloria a Dios, ukatwa Diosan arunakapa liyt'asipxañäni. Amén, amén. Gloria a Dios. Ukhamawa jilatanakasax también Diosaru yupayst'apxixa. Jisa, ukhamax jilata Lucio, jumas arumt'atarakïtawa, jumaxa como pastor sarantayaskta Tabernáculo Iskoni uka lugarana. Ukhamax taqpacha jilas kullakas, khitinakatix ukawjan tantacht'asiptax Diosar servisa, jumanakas arumt'atäpxtawa. Ukhamaxa zona Río Seco. Jay ukawjanxay jumanakax tantacht'asipxstax Diosar servisa. Niya ya hasta Parada 8, jay ukhamax, ex Parada 8, jay ukhamax chiqaynicha. Jisa, Diosax jumanakar bendispan. Jumanakax yupaychasipkakim Diosaru taqi chuymampi. Ukham sasaw arumt'anipxsmax jumanakan jilatam hermano Lino. Bien, ukhamaxa yusan arunakaparu puriwayañäni, ukaw importantiraki, importante yusan arunakapa. Ukhamaxa thaqt'asiñäniwa Santa Biblia taypitha Diosan arunakapa liyt'asiñataki aka alwatana. Nayraqatsti liyt'asiwayañäniwa Génesis. Génesis, Antiguo Testamento thaqt'asiwayañäni. Ukawjatwa mä qawqha versiculonaka liyt'asiñänix. Jumanakaxa liyt'apxätaw utanakamana. Génesis capítulo 7 enteramente. Capítulo 7. Ukhamaraki hasta capítulo 8, capítulo 9, ukawjanakankchixaya Diosan arunakapax. Nayax solamente aka radionxa liyt'aniwayaw partes importantes. Ukhamaxa Génesis capítulo 7. Liyt'añän ukhamaxa versículos 15 ukat nayraqataru liyt'asiwayañäni, akham sasaw si Diosan arunakapaxa. Y vinieron a Noé al arca de dos en dos de toda carne en que había espíritu de vida. Y los que vinieron, macho y hembra de toda carne vinieron, como le habló y mandó Dios. Y Jehová les cerró la puerta. Gloria a Dios. Aka parte wal importante. Y Jehová les cerró la puerta. Y fue el diluvio 40 días sobre la tierra, y las aguas crecieron y alzaron el arca, y se elevó sobre la tierra. Dios bendispan, ukhakam liyt'awayañäni Diosan arunakapa. Ukxaruxa liyt'arakiñäniwa profeta Isaías jupan libropa. Libro del profeta Isaías, capítulo 22, versículo 22. Ukawjanx sarakiw akhama: Pondré la llave de la casa de David sobre su hombro, y abrirá, y nadie cerrará, cerrará, y nadie abrirá. Gloria a Dios, gloria a Dios. Diosax bendispan. Jumanakaw liyt'apxätaxa taqpach capítulo 22, nayasti solamente liyt'antwa mä sapa versículo, versículo 22. Ukxaruxa último, último liyt'asiwayañäni Apocalipsis libro. Qhip qhipa libro Machaq Testamentona. Apocalipsis. Jisa. Apóstol Juan, jupaxay ukx qillqawarakchixa, isla Patmos lugarana. Ukhamax thaqt'asiwayañäniwa Apocalipsis capítulo 3. Capítulo 3 de Apocalipsis. Versículos 7 ukat nayraqataru Diosan arunakapa liyt'askakiñäni. Akham sasaw castellanon qillqt'ata, castellan aruna. Y escribe al ángel de la iglesia en Filadelfia: Estas cosas dice el Santo, el Verdadero, el que tiene la llave de David, el que abre y ninguno cierra, y cierra, ninguno abre. Yo conozco tus obras, y aquí he dado una puerta abierta delante de ti, la cual ninguno puede cerrar, porque tienes un poco de potencia y has guardado mi palabra y no has negado mi nombre. Dios bendispan uka suma musq'a qullana arunakaru. Dios bendispan. Kunja kusiñasa Diosan arunakapa liyt'asiñaxa. Diosan arunakapawa alman manq'apaxa. Diosan arunakapawa almana suma chhuyu umaxa. Almataki. Almax necesitarakiwa t'ant'a. Almax necesitiw manq'a. Almax necesitiw uma. Kunjamas aka cuerpox, aka janchi cuerpox, aka jiwir janchi cuerpoxa necesiti manq'a. Necesitaraki uma. Ukat juk'ampiwa almax necesiti. Ukatwa Diosax si Evangelio de Mateo, capítulo 5 ukanxa, kusisiñaniwa kawkir almatix wali awtjata Diosan arunakapa ist'añatha. Kawkir almatix awtjata Diosan arunakapa manq't'asiñatha. Kawkir almatix wali pharjata Diosana jalkir chhuyu umapa umt'asiñatha. Kawkir almatix pharjata awtjata kusisiñaniw siw Diosaxa. Uka almaw phuqt'atänix. Uka almaw wali suma umt'ayatani, manq't'ayatani. Gloria a Dios. Kunjamakis juman almamax, jila kullaka? Chiqapuniti pharjataski Diosan arup ist'añatha? Chiqapunit awtjataski almamaxa Diosan arupa manq't'asiñatha? Ojalay ukhamaspa, ojalay ukhamaspa. Ukampis walja almanakawa jan munapkiti aka wiñay jakañ t'ant'a manq't'asiña. Walja almanakaw jan munapkiti aka wiñaya jalkir uma umt'asiña. Jupanakaxa tukusiri t'ant'aki manq'asipxi. Jupanakax tukusir umaki umt'asipxi. Ukaw wali llakiskayax. Ukaw wali llakiskayax. Pero Señor Jesucristosti qillqatanakapana, Evangelio de Juan, uka libronx parlchistuwa, Diosax siwa, nayätwa jakañ t'ant'axa. Nayätwa alaxpachatha saraqtaniri jakañ t'ant'axa. Khititix aka t'ant'at manq't'asinix, wiñayapuniw jakani, gloria a Dios. Kunja kusisiñasa. Munat amigo, munat jila, jumax manq'astati aka t'ant'atha wiñay jakañaniñataki? Jumax chiqapuniti aka t'ant'atha manq'asta? Almaman jumax manq't'atätati? Diosaw ukax yati. Diosax sarakiwa, nayätwa jalkir umax. Nayätwa jakañ umax, siw Diosax. Walipuniw Diosar yuspagartan, kunalaykutix jiwasanakax jikxatanwa uka jalsur phuch'u, uka jakir uma, Uka jalsu phuch'usti, uka jalkir umasti Señor Jesucristowa. Alaxpacha akapacha lurt'ir Diosawa. Jakkiri phuch'uxa, jalkir umaxa, wiñay jakañ churiri. Gloria a Dios. Uka jakkir umaw todavía Diosax ofreceskistu. Uka jakañ t'ant'aw todavía Diosaxa tiempo thikipana luqtaskistu. Katuqtati? Ujalay katuqasma. Ujalay jumax awtjatapunisma, pharjatapunisma. Diosax bendispan. Khitinakatix awtjata, pharjata, jupanakax wali bendist'atäniw. Jupanakatakiw Diosan bendicionapax. Kunjamatix David jupax Salmos libron sawayi: O Tatay, almaxax pharjatawa, almaxax awtjatawa. Kunjamasa khä taruka, taruka animalax umat pharjayasi, ukar uñtataw almaxax pharjata. Kunja kusisiñas. Bienaventurados los que tienen hambre y sed de justicia, porque ellos serán saciados. Evangelio de Mateo, capítulo 5, ukan qillqt'atawa. Diosan arupax taqi pharjatanakatakiwa. Diosan arunakapax taqi awtjatanakatakiwa. Ukhamax Diosax bendispan. Kawkir qillqatanaktix liyt'astanxa, uka qillqatanakwa, uka qillqatanakatwa mä juk'a tiempo jumanakampi parlt'asiñäni. Akanx parlchistuwa, llavit parlistux, ukatx parlarakistu punkut. Mä punku llavirata sarakisa aka Apocalipsis librona. Jisa. Aka Apocalipsis librunx Diosax siwa: Nayaw churapxsmax yasta. Akanxa siwa: Yo conozco tus obras. Aquí he dado una puerta abierta delante de ti. Gloria a Dios. Juman nayraqatamaruwa llawirt'arapsma mä punku. Kunja kusisiñas. Khitipachas uka punkux, kunapachas uka punkuxa. Bueno, jiwasanaka uñt'tanwa. Utasanx walja punkunakaw utjixan icha. Mä utanx utjapuniw mä principal punku. Castellano sistanxay puerta de la calle o puerta de calle. Kallxaru uskt'ata mä punku. Yaqhipanakan jach'a, yaqhipanakan jisk'a, yasta yaqhipanakan automantkiri, ukax garaje satarakiwan icha. Ukham punkunakaxa utjchixanchinxa. Ukax necesarioya mä utax punkunipuniñapaya. Yasta kunapachatix yasta uka uta manqhar mantxtanx punkuchiqxa. Todavía utjiw yaqha punkunaka. Yasta uta ikiñ punku ukax, ¿no? Salar mantañ punku ukax yaqha punkuraki. Cocinaru yast mantañ ukax yaqha punkuraki, ukham punkunakax utjixan icha. Chax uka punkunakax llawinkamakiya, llawinkama sapa punku llawinixa. Win aka alwatan ukhamax mä juk'a parlt'asiwayañäni uka punkut. llavita. Gloria a Dios. Diosax ukham parlchistux arunakapanxa. Kawkir kimsa textonaktix liyt'antan, tanto Génesis, ukhamaraki libro del profeta Isaías, y por último aka libro de Apocalipsis. Uka Evangelio de Mateo capítulo 16 ukans qillqt'ataraki llawi tuqitxa. Ukhamax kalwatanxa Diosay permitistpan. Punkut parlkasinxa Diosax siwa: Santo libropana qillqt'ata, Evangelio de Juan capítulo 14. Diosax sarakisa, jan ukax capítulo 6, perdón. Ukhan Diosax siwa: Nayätwa punkux sixaya. Naya tuqi mantiristi wiñay jakañkxatani. Gloria a Dios. Señor Jesucristowa verdadero jakaña punkux. Janiw utjkit juk'ampi yaqhax khiti tuqis qhapax markarux mantsna. Janiw utjkiti khitinsa qhispiyasiñaxa. Solamente Jesucristonakiw utji wilapana. Ukat Diosax six: Nayätwa ovejanakana punkupax siwa, hermanos. Munata jila, munata kullaka, jumax uñt'tati, jikxattati uka punku, uka punku chiqat jumax mantxta. Jisa. Mateos libronx parlarakistuwa, creo que capítulo 7 ukana. Utjiwa mä k'ullk'u punku. Mä k'ullk'u punku. Janiw ancha jach'äkiti ni jach'a ancho punkükisa, jan ukax k'ullk'u punku. Uka k'ullk'u punk chiqax juk'aninakakiw mantapxi siwa. Puerta angosto, camino angosto. Ukaw Diosan thakipaxa. Uka punkux wali k'ullk'uwa. Jan yäxkayakiwa. Pero jichhax uka punku chiqa mantiriwa wiñay jakañanixa. Uka punku chiqa mantiri almawa qhispiyataxa. Ukaw wiñay jakañani. Khitirak uka punkusti? Uka punkux alaxpach akapach lurt'iri Diosawa, Señor Jesucristo. Mirq'i Testamenton lït'awaytanwa capítulo 7, Génesis ukanxa tal vez mä pä versiculonaka solamente. Pero jumanakaruxa aka radiotpach invit'anipxsmaw jumax lït'am taqpacha capítulo, capítulo 7, capítulo 8, capítulo 9, ukanakan parlchistu Diosan arunakapaxa. Ukasti mä arca tuqitxa, arca, arca. Uka arca utasti, según Bibliax siwa, kimsa pisoninwa. Primer piso, segundo piso, tercer piso. Kunalaykutix uka arcaxa Dios tuqita. Porque Diosawa verdadero arquitecto, jupawa verdadero ingeniero. Jupaw entreganxa mä plano. Mä plano. Wali suma medidanakani. Qawqhas largorux midiñapa, anchorus qawqhañapasa. Altura, altura, ukarus qawqhañapasa. Kawkhankañapas uka arkana ventanapax, kawkhankañapas punkupasa. Porque uka arca utaxa mä sapa punkunikïnwa. Walwalist'am. Munata jila, munata kullaka, uka arca utax mä sapa punkunikïnwa. Y mä jisk'a ventanani. Gloria a Dios. Jis, ukhamaw uka arca utax utacht'atänxa. Diosan voluntadap tuqi. Khitis uka arca uta utacht'änxa? Noé. Kimsa yuqanakapampi. Jupanakaw wali trabajapxänxa, yasta. Alwat jayp'ukama, inas arumkama. Jupanakaw yasta uka arca utxa Diosan voluntadap tuqi trabajipxänxa, sayt'ayapxänxa. Kunatakïnsa uka arca utaxa? Uma juiciot qhispiñataki, uma juiciot qhispiñataki. Porque Diosax niyaw decretxatayna. Aka uraqin jaqirinakaxa, aka uraqina jakirinaka, markanaka uka tiemponxa armt'asxapxataynawa alaxpacha jakan churir awkita. Dios Tatat jupanakax armt'asxapxatayna. Kamachinakapat, decretonakapat armt'asxapxatayna. Ukatsti amtanakaruw sarawachxapxatayna. Janiw Diosarux yäqxapxänti. Aka uraqix totalmente juchampi machjata. Chachas, warmis, waynas, tawaqus, taqini juchampi machjata. Markanakas, reyinakas, presidentenakas, yasta. Uka tiempo pastoranakas, teólogo pastoranakas q'ala saranukuta. Ukat Diosax uñxatanitayna. Ukat Diosax decrete. Aka uraqin tukuyapaw purinxi. Uma juiciompiw nayax taripxäxa. Uma juiciompiw q'al chhaqayäxa. Qamiriskpasa, reyiskpasa, presidentiskpasa, maski teólogo chachaskpasa, intelectual jaqiskpasa, pobre jaqïpasa. Khitinakatix jan Diosar iyawskani. Khitinakatix jan Diosan arup ist'kani. Taqi jupanakaw taripxatäni. Noé, jumax lurt'am qhispiyasiñ uta. Lurt'am mä arca. Uka arcasti kimsa pisuniñapawa. Pero mä sapa punkuni. Jisa. Ukanwa Diosan arunakapax. Diosan arunakapasti siwa. Noé chachaxa 120 maranakaw walipuni predicana, walipuni irnaqana. Uksar aksar churana invitacionanaka, jutapxam, jutapxam, uma juicio utaski. Utjiw qhispiyasiña aka arkana. Yanapapxita irnaqañäni jupax. Wali ch'amampi invitación. Taqi pulmonampi jupax arnaqaskana, predicaskana Diosan arunakapa. Jaqinakax q'ala chuyma qalaratanwa. Uka tiempo jakirinakaxa janiw munapkänti ist'aña. Larusipxänwa. Noé juparus sutichapxänwa. Tratapxänwa p'iqi muytat jaqitha, loco jaqitha. Kunja llakisiñas ukax. Uka pachpakiw aka tiempons pasaski, uka pachpakiw aka urunakansa, aka qhipa tiemponakanxa pachpakiwa. Ukampis liyt'awaytan aka alwatanxa. Kunapachatix tiemponakax tukuyxana, Yasta arca utax tuksutäxäna. Y Diosax yasta mantjawayxänwa wawanakaparux. Qawqhanikis uka arca utarux qhispiyasïnxa. Bibliax siwa 80 personanakakïnwa. 80kisti wali juk'akixaya. Qawqha waranqa waranqa jaqinakas utjpachäna. Ukampisa Diosaru ist'iri qhispiyasiña thaqtirixa, Diosar servirinakax uka tiempotpachas wali juk'akïnwa. Ukhamakirakïniw aka tiemponxa, jila kullaka. Diosax siemprepuniw usi mä chacha. Mä chacharuw Diosax tukt'ayasi como mä instrumento. Uka chachasta uka tiemponxa satänwa Noé. Uka Noé ukäskänwa profeta mensajero. Ukäskänwa ángel mensajero. Noé jupäskänwa pastor uka tiemponxa. Jupäskänwa como evangelista, jupäskänwa como maestro, jupäskänwa como apóstol. Diosax uka tuqiw manifestasïna uka tiemponxa. Noé chacharu ist'irix Diosaruw ist'äna. Noén predicacionap aceptirixa Diosaruw aceptäna. Arcaru mantxiristi qhispiyasiñ jikxatäna, gloria a Dios. Noeru rechazirix Diosaruw rechazäna. Noén predicacionap jan ist'iristi Diosan aruparuw jan kasupkänti. Uka pachpakiw aka tiemponsa. Aka tukuy tiemponsa pachpakiw lurasiski, pachpakïskiwa, janiw kamikiti. Diosax aka tiemponx khithanirakiwa Noé chachar uñtata mä profeta mensajero. Kunjamatix qillqt'ataski Malaquías capítulos 4, versículos 5 y 6, ukana Diosax siwa, nayaw khithanixa mä profeta Elías. Janira uka jach'a t'aqhisiña, janira uka gran tribulación purinkipana. Jumax uñjtati, ist'tati, katuqtati uka profetaru. Diosax mä profeta tuqipuniw parli. Jisa. Diosax parlarakiw Apocalipsis libronx paqallqu ángel ukatha. Apocalipsis capítulo 10, versículo 7, Diosax siwa: Kunapachatix uka paqallqu angelaxa mensajip parlañ qalltxanix mä trompetatjama, uka urunakanwa taqi imantat arunakaxa qhanstxanixa sasaw si. Uka urunakanpi jakasxtanxa, jila kullaka. Ukampinsa jichhürux Noyen urunakapanjama wali juk'anikiwa. Ist'i, khitinakas ist'apxi. Ajllitanaka. Noyen urunakapan juk'anikïn ajllitanakaxa. Sapa tiempona, sapa edadan, sapa generacionan juk'akipuniw ajllitanakaxa. Cristo tiempons juk'itakïnwa ajllitanakaxa. Apostolonakan urunakapans uka pachparaki. Jay ukhamakarakiw aka tiemponx, ukat Diosan arunakapan qillqt'at, waljaninakaw jawsatax, ukampis ajllitanakaxa juk'anikiw. Muchos son los llamados y pocos los escogidos. Jisa. Uka arca utaxa mä punkuninwa. Kunapachatix urax tiempox purinxan, Diosax sänwa yasta, mantxapxam, mantxapxam, uraxiw. Uraxiw yasta. Solamente 80 personanakaw mantxän uka arca uta manqharux. Ukatsti taqi animalanak, taqi uywanak paris paris qachuy urqu, qachuy urqu, Diosan voluntadaparjama. Y Santa Biblian qillqt'atawa. Alaxpach Diosaw jist'antxänx ukatx uka punku. Uka arca utan punkupax llawirat'askan 120 maranaka. Diosaw uka arca punku jist'ararakïna. Uka arca punkusti pachpa diosäskarakïnwa. Kunapachatix tiempoxanxa uräxanxa qillqatax siwa Génesis libronxa aka alwatan liyt'awaytanxa. Génesis capítulo 7. Ukan Diosan arunakapax sixa. Y Jehová le cerró la puerta. Alaxpach Dios awkiwa uka arca punkx llawintawayxanxa. Uka arca punkusti pachpa diosäskänwa. Juparuw uñtasiskanxa, porque Diosax siwa nayätwa qhispiyasiñ punkux. Kun jakusiskayasa. Ukhamax yasta kunapachatixa Noé jupax yasta punkun punkuchiq mantxana. Familiapampi, animalanakampi qachus urquni, paris parisa. Yasta uraru tiemporusti Diosaw uka arkx llawintawayxana. Janiw ukat juk'ampix utjit qhispiyasiñaxa. Janiw ukat juk'ampix utjiti. Porque liyt'araktan qillqataxa. Khititix llawintixa, jupakiw puydisp llawiraña. Khititix llawirixa, janiw khitis puydkaspat llawintaña. Gloria a Dios. Pero jichhax Apocalipsis libronxa siwa. Akaxay nayawa uskt'arapsna mä punku llawirata juman nayraqatamana. Todavía Diosan graciap tuqix aka punkux llawirataskiwa. Jichhürux todavía llawirataskiwa, jila kullaka. Khitinakatix todavía jan aka punkuchiq mantapktaxa, jaltanipxam, jaltanipxam. Y aka punkusti pachpa Jesucristowa, uka arkasti pachpa Jesucristowa aka tiemponxa. Aka qullan aruwa, aka qullan mensajiwa, aka arca utar uñtatax aka tiemponxa. Janir aka punkux llawt'askipana todavía Diosax jawsaskistu. Venid a mí todos los que estáis trabajados y cargados, yo os daré descanso para vuestras almas. Evangelio de Mateo, capítulos 11, versículo 28. Diosax ukhamax bendispanaya. Akhakamaw parlt'aniwayapxsma. Jutiri jutir programanwa Dios mediante juk'ampi parlt'askañäni. Aka llave tuqi, aka punku tuqi. Ukhamax jumax suyt'askakim. Diosay ukhamax bendispan, jumanakan jilatam hermano Lino. Diosampiki sasaw saniwayapxsma. Ukhamaxa jumax suyt'askakim. Todavía jichhaw qalltasktan aka llave tuqitha, aka punku tuqitha, ukhamax Dios mediante jutir programanwa juk'ampi parlt'askañäni jumanakampi. Diosay bendispan, Diosampik ukhamaxa. Ukhamax may kutimpis amt'aytanwa, hermanos, hermanas, kullakas, jilas, tabernáculo del Señor Jesucristo, yasta. Niyaw mayninakax yasta niyaw viajrantpachaxa. Ukhamaxa, jichhüruxa utjistu mä viaje, mä compartimiento. Achika lugarankañäniw jichhüruxa, achika lugarana. Jisa, ukan suyt'askistuwa, jilata Macario, jupasti mä síndico de la iglesia. Yasta jupan utapanwa qamart'awayñanix jichhüruxa. 48 maranaka, Diosan graciap tuqi todavía aka tabernáculo utt'ayata. Uk amtkasinwa jichhürux qamart'awayñani. Achika lugaran ukhamax jilas kullakas yasta apurt'asipxam, apurt'asipxam. Diosay ukhamax bendisistpan, qharüru, qharüru utjistaniwa mä culto de acción de gracias. Tabernáculo del Señor Jesucristo ukana. Waliw wakt'istu Diosar yuspagaraña. Diosax akham maranak todavía yanapaskistu walt'añansa, jan walt'añansa. Entonces juparuw wakisi yuspagaraña. Ukhamaxa, Diosampikiya, mä q'uchumpi tukt'asiwayxañäni. Diosampiki jutir programkama, Dios mediante. ¿Cómo podemos alabarle con nuestro corazón? Amarte con todo mi corazón. merecía la muerte, pero yo me quedo a mí. Cantemos solamente con nuestras voces. Bendita sea la gracia de tu palabra, Señor. Bendita sea tu sangre que por mí se derramó allí en la cruz. Hoy yo te canto alabanza, agradecido, Señor. Y a la muerte, pero Cristo el perdón a mí me dio. Aleluya. Nosotros merecíamos esa muerte, pero Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.